Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm Tswv Yexus lub npe ntawm no kuv yog Nkauj Ntxawm, kuv hais tawm hauv lub zos Milwaukee, Wisconsin tuaj, nyob rau ntawm lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb sab teb chaws Amelikas tuaj. Hnub no nws yog lub 7 hli ntuj vas thib 21 xyoo 2017 thaum 11 teev tsaus ntuj. Ntsuas sab Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv tseem hlub koj thiab kuv, peb tseem tuav rawv lub ntiaj teb no nyob ruaj khov kho, muaj huab muaj cua tig peb txoj sia txoj pa tshav ntuj los nag los yug rau neeg ntiaj teb, thiab tseem tuav rawv peb sawv daws nyob ruaj khov kho rov qab txoj pe hawm Vajtswv nyob rau saum Vajtswv lub roob dawb huv saum lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb. Es peb ua Vajtswv tsaug, cia peb sawv daws thov Vajtswv thiab caw Vajtswv los nrog peb nyob ua ntej tso peb mam li los kawm Vajtswv txoj lus tau ntxiv rau lwm yav tom ntej. Vajtswv kuv leej Txiv tus muaj hwj chim tus muaj txoj sia tseem nyob, zoo siab koj tsaug hnub no koj foom koob hmoov tuaj rau koj tus ntxhais txib, txawm yog hais tias koj tus ntxhais txib ntsib Lub niam xov tooj mas cas lem luaj li ne. Thov kom koj foom koob hmoov pub rau peb sawv daws txhua tus kom yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, txawj pe hawm koj mloog koj lus nrog koj sib raug zoo mus rau lwm yav tom ntej. Es yog li ntawd thaum peb tuaj ua ke rau saum no, thov muab peb txhua leej txhua tus, tsis hais cov tuaj mloog lossis cov tuaj hais, muab fij thiab cog rau ntawm koj. Es thov koj nyob nrog ntawm peb sawv daws txhua tus, ntawm Cawm Seej Tswv Yexus lub npe kuv thov thiab ua Leej Txiv tsaug, Amees. Lub xov tooj no muab kuv lem rau sab nraud thiab. Ok, cov ntseeg sawv daws, ua Vajtswv tsaug yom, ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv yeej hlub peb sawv daws kawg nkaus li. Es muaj ntau yam ntau tsav ua kev nyuaj siab ntxhov plawv rau peb los zoo nkaus li lub ntxa, nws kuj tseem sib rau peb thiab es peb kuj ho tseem thev tau ib lub sij hawm dhau ib lub sij hawm thiab. Vajtswv yeej paub li ntawd, Vajtswv yeej tsis muab lub nra loj tshaj qhov uas peb thev tsis tau lossis hnyav tshaj qhov peb thev tsis tau rau peb. Es peb ua Vajtswv uas yog Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej tsaug yom. Es yog li ntawd cia kuv yuav los mus hu ib txoj nkauj me me tso kuv mam li los mus nrog nej tham sib txhawb zog no na. Ok, nrog nej tham sib txhawb zog mus rau lwm yav tom ntej xwb, rau qhov tias muab Vajtswv txoj lus los kuv kuj muab muab kawg nkaus li lawm thiab. Cov uas tuaj mloog saum no los yeej yog cov qub xwb thiab ces kuv muab los yeej yog muab cov qub rau nej xwb thiab ces zaum no kuv ho yuav los mus hais me ntsis lus pov thawj rau nej mloog lawm xwb. Kuv yuav tau mus txog kuv Leej Txiv lub tsev, kuv Leej Txiv lub tsev, kuv Leej Txiv lub tsev. Kuv yuav tau mus txog kuv Leej Txiv lub tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Kuv Leej Txiv lub tsev nyob saum ntuj ceeb tsheej, nyob saum ntuj ceeb tsheej, nyob saum ntuj ceeb tsheej. Kuv Leej Txiv lub tsev nyob saum ntuj ceeb tsheej, yuav tau nyob ib txhis mus. Yexus yuav coj kuv mus txog Leej Txiv tsev, mus txog Leej Txiv tsev, mus txog Leej Txiv tsev. Yexus yuav coj kuv mus txog Leej Txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Kuv yeej yuav ntsib koj hauv Leej Txiv lub tsev, hauv Leej Hauv Leej Txiv lub tsev, kuv yeej yuav ntsib koj hauv Leej Txiv lub tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Nrog kuv mus ua ke nyob saum Leej Txiv tsev, nyob saum Leej Txiv tsev, sau leej txiv tsev, nrog kuv mus ua ke nyob sau leej txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Cov ntseeg sawv daws, qhov uas nej yuav mus txog tau rau saum leej txiv lub tsev, yog nej yuav tsum nrog kuv mus ua ke. Rau qhov kuv los zaum no yog los coj nej sawv daws nrog kuv mus ua ke rau saum kuv leej txiv lub tsev. Lub sij hawm ntawm no yog lub sij hawm uas zoo nkaus li Vajtswv qhia rau kuv. Thaum Vajtswv coj kuv los, ces zoo li Nau-es tiam thiab zoo li Lauj tiam lawm. Tus Tswv hais rau kuv hais tias, koj mus hais qhia rau tib neeg nawb, kuv yuav los rau koj tiam, rau qhov koj tiam zoo li Nau-es tiam thiab Lauj tiam lawm. Tib neeg tsis muaj lub siab npuab kuv thiab lawv yuav tsis nrhiav kuv lawm. Lawv rau siab ntso mus ua noj ua haus, mus khwv nyiaj khwv txiaj, mus ua lag ua luam, mus noj tshoob haus kos, mus noj tsau haus qaug, thiab mus nrhiav kev lom zem, nrhiav meej mom hauv lub ntiaj teb, mus pe dab pe mlom hauv lub ntiaj teb lawm. Lawv tsis muaj leej twg nrhiav kuv thiab lawv tso kuv tseg lawm. Rau qhov thaum lub sij hawm uas lawv tos tos hais tias kuv yuav los, ces kuv yuav tsis los lub sij hawm uas lawv tos tos kuv ntawd. Thaum lub sij hawm uas lawv hais tias kuv tsis los lawm, vim lawv twb tos dhau lub caij lawm, kuv tsis los lawm, ntshe kuv dag xwb, kuv yuav tsis los hauv lub ntiaj teb lawm lossis txawm yog kuv yuav los los ntshe tseem tshuav ntev heev kuv mam li los. Ces thaum lub sij hawm ntawd lawv tsis tos kuv lawm, lawv mus ua lag ua luam, mus khwv nyiaj khwv txiaj, mus nrhiav koob nrhiav npe, mus noj tsau haus qaug, mus ua tshoob ua kos, mus ua liaj ua teb, mus ua nrhiav meej mom hauv lub ntiaj teb, ua txhua yam tsav hauv lub ntiaj teb tas, thiab lawv tsis muaj leej twg nrhiav kuv, tsis muaj leej twg muaj lub siab npuab kuv lawm. Ces thaum ntawd kuv yuav los lub sij hawm ntawd, es koj mus hais qhia rau tib neeg nawb, rau qhov tsam ib ntsis lwm hnub kuv los ces lawv yuav hais tias, tus Tswv, yog koj yuav los li ko ua cas koj ho tsis qhia rau peb ua ntej es ua cas koj mam li los? Es ua cas koj cia li tsis qhia, koj cia li los li ko es peb leej twg yuav ua li cas paub? Yog li ntawd kuv yuav kom koj mus qhia rau lawv ib yam nkaus li thaum ub kuv hais kom Nau-es mus qhia rau Nau-es tiam. Lawv yuav tsis ntseeg koj thiab lawv yuav cem koj ib yam nkaus li thaum ub lawv cem Nau-es nawb. Lawv yuav hais tias koj npab koj vwm, koj yog ib tug neeg ruam, ib tug neeg raug dab, hais lus tsis meej pem. Lawv yuav tsis ntseeg koj, tab sis koj ua siab ntev qhia mus kom txog ntua rau thaum lub sij hawm uas neeg thoob qab ntuj hnov tag lawm, ces thaum ntawd txog kuv lub sij hawm los lawm. Thaum kuv los, kuv yuav los rau txim rau txhua tus uas tsis ntseeg tej lus uas koj hais thiab cem koj, rau txim rau koj. Tab sis kuv yuav los muab nqi zog rau koj. Tej uas lawv cem koj thiab lawv ua phem rau koj, kuv yuav los muab hloov ua koob hmoov rau koj. Nws hais li ntawd rau kuv, nws hais tias, tiam uas kuv yuav los mas tib neeg yuav tsis txawj sib hlub lawm. Tib neeg yuav tawm mus sib daj sib deev, yuav mus ua kev nkauj kev nraug, yuav muaj kev phem kev qias, poj niam yuav deev poj niam, txiv neej yuav deev txiv neej, thiab tib neeg ua kev phem kev qias tsis paub txaj muag li lawm. Thaum ntawd yuav tsis muaj ib tug neeg ua zoo li lawm. Nws hais li ntawd rau kuv, thiab nws tseem hais rau kuv nkauj ntxawm ntxiv hais tias, thaum txog lub sij hawm ntawd koj los yuav tsum xyaum coj zoo thiab nawb. Yog koj tsis xyaum coj zoo, ces koj yuav raug tib neeg cem koj thiab rhuav koj poob ntsej muag loj heev li thiab. Nws hais li ntawd rau kuv thiab. Nws hais tias rau qhov thaum lub sij hawm uas neeg ntiaj teb tsis muaj kev sib hlub lawm, neeg ntiaj teb muaj kev phem kev qias thiab muaj yeeb ncuab thoob plaws lub qab ntuj, ces thaum ntawd twb ze ze rau lub sij hawm uas kuv yuav los lawm. Koj cia li mus qhia rau tib neeg, mus qhia rau sawv daws kom lawv sawv daws yuav tsum tuav rawv lawv txoj kev ntseeg, thiab yuav tsum cia siab zov tos txhua hnub txhua hmo thiab txhua lub sij hawm kuv yuav rov qab los. kuv yeej yuav los tiag tiag li nawb. Nws hais li ntawd rau kuv. Yog li ntawd nws hais tias muaj ib hnub tib neeg yuav cem koj, yuav thuam koj, tib neeg ntiaj teb yuav thuam koj poob ntsej muag loj heev. Tab sis kuv tsis rau txim rau koj thiab kuv nkag siab koj zoo heev, hais tias yog vim li cas koj thiaj li ua li ntawd. Txawm yog tib neeg ntiaj teb txiav txim rau koj thiab rau txim rau koj, lawv txiav txim tias koj yog tus phem thiab koj yog tus swb los kuv yuav tsis txiav txim rau koj, rau qhov kuv nkag siab koj zoo heev. Kuv yeej paub lawm hais tias yam uas koj txiav txim siab ua lawm, koj yeej xav zoo zoo ua ntej lawm koj mam li ua. Thiab twb yog vim koj ua txoj kev phem coj los mus pauj tus tib neeg siab phem. Rau qhov koj txoj kev zoo ua zoo npaum li cas los cov neeg siab phem tsis pom. Txog thaum kawg koj thiaj li tau ua txoj kev phem pauj cov neeg siab phem, ces neeg ntiaj teb txawm cia li yuav txiav txim hais tias koj yog tus phem thiab koj yog tus swb. Thaum lub sij hawm lawv sawv daws cem koj li ntawd, koj yuav foom lawv thiab koj yuav npau taws vog rau lawv, cem lawv npau taws vog. Nws hais li ntawd rau kuv. Thiab nws hais rau kuv ntxiv lawm hais tias, thaum lub sij hawm uas kuv los mas, tsis yog cov ntseeg los nrhiav kuv, tab sis yog kuv los nrhiav cov ntseeg. Tab sis kuv los nrhiav cov ntseeg tsis muaj cov ntseeg lawm, cov ntseeg lawv tso kuv tseg tag li lawm. Kuv nrhiav tau cov ntseeg tsawg tsawg leej, ib yam nkaus li res txiv grapes uas zeeg tas, thiab tshuav qho lub txiv nyob rau ntawm res txiv grapes lawm xwb, qho lub ntawd los twb tshuav poob li lawm thiab. Thaum kuv los nrhiav tau kuv cov ntseeg tsawg tsawg leej li ntawd, ces kuv coj kuv cov ntseeg tsawg tsawg leej ntawd nrog kuv mus lawm. Ces yuav muaj coob leej ntau tus, cov uas twb poob thiab zeeg lawm, cov ntawd yuav raug tseg cia nyob rau tom qab. Koj yuav tsum coj mus qhia rau neeg nawb. Txawm yog tib neeg tsis ntseeg los koj yuav tsum tau muab qhia rau lawv hnov kom tag. Thaum kuv los, lawv thiaj li tsis muaj lus nkaug kuv hais tias kuv siab phem thiab kuv tsis tau qhia lawv. Nws hais li ntawd rau kuv, thiab nws tseem hais rau kuv ntxiv hais tias, thaum lub sij hawm uas kuv los mas kuv los nrhiav tau cov ntseeg, kuv coj cov ntseeg nrog kuv mus lawm mas neeg ntiaj teb yuav muaj coob leej ntau tus los nrog kuv sib cav. Thaum ntawd lawv yuav los hais rau kuv hais tias, tus Tswv, koj ua li ko mas koj ua tsis yog lawm. Rau qhov peb yuav ua li cas paub hais tias Nkauj Ntxawm yog koj tus cev lus no? Tos peb cem Nkauj Ntxawm thiab peb tsis ntseeg tej lus Nkauj Ntxawm hais, vim koj tsis yog xaiv tus neeg txawj neeg ntse, tus neeg muaj meej mom, tus neeg muaj hwj chim thiab ib tug txiv neej los mus qhia koj txoj lus, lossis los ua koj tus tim khawv. Es koj ho xaiv niag Nkauj Ntxawm ne? Nkauj Ntxawm yog niag maum kuag, yog niag poj niam xwb, thiab yog ib tug neeg ruam ruam sawv tau haiv nyom los xwb. Es peb thiaj li xav hais tias tsam nws qhia qhov tsis tseeb mas peb thiaj tsis ntseeg nws ne. Zaum no koj yuav tsis coj peb mus, koj cia li yuav muab peb tso tseg tag li no mas koj ua tsis yog lawm. Lawv yuav los nrog tus Tswv sib cav li ntawd. Tus Tswv yuav hais rau lawv hais tias, es poj niam nws ua tsis tau kuv tes hauj lwm los? Es txiv neej thiaj ua tau kuv tes hauj lwm xwb ntag. Es tus tib neeg ruam ua tsis tau kuv tes hauj lwm los? Tus neeg ntse thiaj li ua tau kuv tes hauj lwm xwb los? Txawm yog hais tias tus poj niam lossis txiv neej, tus ruam tus ntse, los yog kuv pom zoo rau leej twg ua kuv tes hauj lwm tus ntawd yeej ua tau los sav. Tsis yog, yuav yog tus xib hwb lossis tus neeg muaj meej mom, tus neeg txawj ntse thiaj yuav los ua tau kuv tes hauj lwm xwb na. Nws yuav hais li ntawd rau lawv. Nws hais rau kuv hais tias thaum koj coj mus hais tib neeg thoob ntiaj teb hnov tas lawm, txhua haiv neeg hnov tag lawm ces thaum ntawd txog kuv lub sij hawm los kuv mam li los ua koj tus tim khawv. Thaum kuv los ua koj tus tim khawv, kuv yuav coj koj los sawv ntawm kuv sab xis. thiab kuv yuav ua koj tus tim khawv qhia rau tib neeg ntiaj teb tab meeg hais tias koj yog kuv tus tim khawv. Tus tib neeg uas tib neeg ntiaj teb ntxub thiab xav kom nws mus tuag, lawv cem thiab lawv tsis nyiam thiab lawv txiav txim rau ua tus phem thiab ua tus swb. Tus ntawd nws muaj nuj nqis thiab tseem ceeb npaum li cas rau tib neeg ntiaj teb txhua tus huv tib si. Thaum kuv los ua koj tus tim khawv tag lawm, ces thaum ntawd lawv yuav ntseeg tej lus uas koj hais lawm. Tab sis thaum koj mus hais mas koj tsis txhob rho ib lo lus tawm li, thiab koj tsis txhob ntxiv ib lo rau hlo li. Kuv hais kom koj hais li cas ces koj hais li ntawd, kuv pub rau koj pom li cas ces koj hais li ntawd xwb. Thiab koj hais mas koj yuav tsum muab kuv txoj lus coj los hais. Yog koj tsis muab kuv txoj lus coj los hais mas lwm hnub kuv los mas lawv yuav nkaug koj rau kuv hais tias, tus Tswv, tos peb tsis ntseeg tej lus nkauj ntxawm hais los. Nkauj ntxawm tsuas yog tham txog nkauj ntxawm tej kev npau suav xwb, nws tsis muab koj txoj lus coj los hais li, peb thiaj ntshai tsam nkauj ntxawm coj peb mus yuam kev, peb thiaj tsis ntseeg. Lawv yuav nkaug koj li ntawd. Tab sis yog koj muab tej lus uas kuv hais rau koj ntawd coj mus hais rau lawv thiab koj ho muab kuv txoj lus nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub coj los hais thiab, ces thaum ntawd lawv los nkaug koj rau kuv, kuv yuav hais tias nkauj ntxawm twb hais hauv phau Vaj Lug Kub ne, nws twb hais tshooj no nqi no, thiab nws txhais li no, thiab kuv twb qhia li no li no es nws twb coj los hais rau nej ne. Twb los nej ho tsis ntseeg nws, rau qhov nej yog cov neeg siab phem, nej thiaj li tsis ntseeg tej lus tseeb uas yog los saum ntuj los, thiab nej thiaj li tsis txais tos nws. Rau qhov vim nej lub qhov muag dig, nej tsis pom kev, nej cia cov neeg dig muag coj nej kev xwb. Yog li ntawd kuv thiaj xa nkauj ntxawm los ntag, kom nkauj ntxawm los mus qhia nej, thiab coj nej txoj hau kev nej thiaj li yuav los txog kuv, nej thiaj li yuav tau txoj sia, thiab nej thiaj li yuav tau nrog kuv mus. Tab sis nej tseem ua siab phem rau nkauj ntxawm thiab muab nkauj ntxawm ncaws tawm, nej tseem tsis yuav nws thiab. Yog li ntawd, nws yuav rau txim rau cov xib hwb thiab cov txwj laug ntawd. Lawv yuav hais rau nws hais tias, tus Tswv, koj yuav rau txim tsis tau rau peb hov, rau qhov vim peb tsis paub ne. Qhov uas peb ua li no rau nkauj ntxawm twb yog peb ua koj tes hauj lwm xwb ntag. Peb ua li no twb yog peb ua tos koj xwb, rau qhov peb ntshai tsam nkauj ntxawm coj cov tib neeg mus yuam kev, es peb xav ntshe nkauj ntxawm yog tus yuam kev, peb thiaj li muab nkauj ntxawm ncaws tawm lawm. Qhov peb ua no peb tsis yog ua saib tsis taus nkauj ntxawm, tab sis yog peb ua koj tes hauj lwm tos koj xwb. Nws yuav hais rau lawv hais tias, tsis yog, nej hais tsis yog lawm. Qhov uas nej ua li ntawd twb yog nej tsis paub kuv, thiab nej tsis paub tus uas xa kuv los. Qhov uas nej ua li ntawd twb yog nej tsis hwm kuv ntag, nej thiaj li tsis hwm kuv tus tub txib tus uas kuv xa los. Ces cov xib hwb thiab cov txwj laug yuav raug txim. Nws hais rau kuv hais tias, thaum kuv los kuv yuav xub xub los mus taug lub church uas lawv ncaws koj tawm ntawd thiab lub npe uas lawv ncaws koj tawm ntawd ua ntej, mas kuv mam li mus taug lwm lub npe, lwm lub qhab nab, lwm pab lwm pawg. Nyob rau ntawm cov church cuav mas kuv tsis mus taug lawv zaj li, kuv cia li zes taws cuam rau lawv lub tuam tsev, ua rau lawv lub tuam tsev cig ntsaj thuav kub hnyiab ua hluav tag nrho xwb. Kuv yuav los muab phau Vaj Lug Kub cov cev lus cuav lossis cov xib hwb cuav lawv sau, lawv ntxiv ib co lus rau hauv kuv phau Vaj Lug Kub lawm, mas kuv yuav los muab cov Vaj Lug Kub cuav ntawd dua pes rhe pov rhees rau hauv lub cub tawg cig ua hluav tag nrho, thiab kuv yuav taw tes rau tib neeg hais tias qhov twg thiaj yog kuv txoj lus tiag, ho qhov twg yog qhov tib neeg ntxiv rau lawm. Nyob hauv lub ntiaj teb mas lawv muaj ntau qhab nab yog cov ntseeg, mas lawv ntseeg cov tib neeg uas hais lus txawv txawv uas yog hais lus ntawm ntsis nplaig. Kuv qhia zaj no rau koj xwb, koj txhob coj mus qhia tawm rau tib neeg, nyob tsam ib ntsis thaum txog lub sij hawm ntawd, ces tsis tau txog kuv lub sij hawm los pab koj, ces lawv tuaj ua phem rau koj, ces kuv los pab tsis tau tau laib koj. Lawv xav hais tias lawv ntseeg cov lus uas hais lus ntawm ntsis nplaig yog cov lus txawv txawv, tab sis cov lus ntawd tsis yog cov lus txawv txawv. Cov lus txawv txawv tiag tiag mas yog cov kuv kom koj los hais thiaj yog cov lus txawv txawv. Cov lus lawv hais mas lawv hais tias yog lus qaum ntuj, tab sis cov lus lawv hais tsis yog lus qaum ntuj, yog lus ntiaj teb xwb. Cov lus qaum ntuj tiag tiag yog cov uas kuv kom koj mus hais, mas cov ntawd thiaj yog cov lus qaum ntuj los saum qaum ntuj los tiag. Tib neeg ntiaj teb mas lawv tsis paub qhov tseeb, ces lawv muab qhov tseeb ua qhov cuav, thiab lawv muab qhov cuav ua qhov tseeb. Kuv qhia rau koj kom koj thiaj li paub hais tias lub tshawj twg yog lub tseeb, thiab cov tshawj twg yog cov cuav. Yeej muaj cov uas tau cuav, cov tshawj cuav, tab sis lwm hnub kuv los, kuv mam li yog tus los rau txim rau cov tshawj cuav. Kuv tsuas yog qhia rau koj kom koj paub li ntawd xwb. Thaum yuav txog lub sij hawm uas kuv los mas yuav muaj coob leej ntau tus sawv los cev lus cuav. Lawv yuav hais tias lawv ua npau suav mus pom ntuj tawg thiab pom kuv coj lawv mus saib ntuj ceeb tsheej. Lawv tuav kuv lub npe hais lus dag, ntxias kuv cov ntseeg yuam kev. Tab sis kuv tsis tau coj lawv mus saib ntuj tawg thiab kuv yeej tsis tau coj lawv mus saib ntuj ceeb tsheej li. Lawv lam tuav kuv lub npe dag xwb. Thaum kuv los, kuv yuav los rau txim rau cov tib neeg uas tuav kuv lub npe dag ntxias lwm tus li ntawd yuam kev. Mas lawv yuav poob ntsej muag loj heev, lawv yuav raug txim hnyav npaum nkaus li tus xib hwb lossis cov tub txawg tub ntse sau phau Vaj Lug Kub es lawv muab kuv cov lus tshem tawm thiab lawv ntxiv lawv cov lus rau lawm ntag. Lawv yuav raug txim loj npaum nkaus li cov ntawd. Mas koj mus hais mas koj yuav tsum hais raws li tej lus kuv kom koj hais xwb. Koj tsis txhob ntxiv ib lo rau thiab koj txhob rho ib lo tawm. Yog koj ua li ntawd, thaum kuv los kuv yuav los rau txim rau koj ib yam nkaus. Kuv thiaj li teb nws hais tias, ua cas koj thiaj li ho xaiv kuv mas? Ces koj ho tsis mus xaiv cov xib hwb thiab cov neeg muaj meej mom, cov neeg txawj ntse kom lawv mus hais. Ces koj ho xaiv kom kuv mus hais. Kuv mus hais mas tib neeg yeej yuav tsis ntseeg li, lawv yeej yuav cem hais tias kuv yog neeg dag xwb. Ces nws txawm cia li luag rau kuv thiab nws hais tias koj hais yog lawm, lawv yeej yuav tsis ntseeg koj. Tab sis tus uas muaj kuv tus ntsuj plig nyob rau hauv tus ntawd, tus ntawd yuav paub hais tias cov lus uas txawv txawv koj hais ntawd yog cov lus qaum ntuj thiab yog cov lus tseeb, ces nws yuav ntseeg tej lus uas koj hais. Tab sis tus uas tsis muaj kuv tus ntsuj plig nyob rau hauv tus ntawd, ces nws hnov tej lus uas koj hais ces nws laj nkag siab tau li. Ces nws yuav cem koj hais tias koj ib tug neeg dag, thiab koj yog ib tug neeg hais lus cuav, koj yog ib tug xib hwb cuav, ces nws yuav tsis ntseeg. Yog kuv xaiv cov tib neeg muaj meej mom, cov neeg muaj hwj chim, cov xib hwb lawv mus hais ces tib neeg kuj ntseeg tag nrho huv tib si lawm. Qhov uas lawv ntseeg li ntawd twb tsis yog lawv ntseeg kuv tej lus, tab sis yog lawv ntseeg tus tib neeg uas muaj meej mom ntawd lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li xaiv tus uas sawv tom hav nyom los mus hais, kom thiaj li tsis muaj leej twg ntseeg li. Tus uas ntseeg yog tus uas muaj kuv tus ntsuj plig nyob rau hauv tus ntawd, tus ntawd thiaj li paub, tus ntawd thiaj li ntseeg xwb. Ho tus uas tsis muaj kuv tus ntsuj plig nyob rau hauv tus ntawd, ces tus ntawd yeej tsis paub li. Qhov uas tus uas muaj kuv tus ntsuj plig ntawd tsis yog nws paub nws, tab sis yog kuv tus ntsuj plig nyob rau hauv nws, thiab kuv tus ntsuj plig qhia rau nws hais tias tej lus uas Nkauj Ntxawm hais ntawd yog tej lus tseeb thiab cov lus tso siab tau, yog cov lus qaum ntuj. Ces thaum kuv tus ntsuj plig hais li ntawd rau nws, ces nws thiaj li ntseeg hais tias koj hais lus tseeb. Tab sis yog cov uas tsis muaj kuv tus ntsuj plig ces koj mus hais ces nws mloog tas mloog thiab los nws yeej tsis nkag siab, rau qhov nws hais tias cov lus ntawd txawv txawv li nws tsis ntseeg. Mas cov lus uas tib neeg ntiaj teb lawv hais es lawv thov Vajtswv lawv hais mas cov ntawd lawv muab hu ua lus txawv txawv. Cov ntawd tsis yog lus txawv txawv, cov ntawd yog lus ntiaj teb xwb. Ho koj cov lus mas thiaj yog cov lus txawv txawv uas yog los saum qaum ntuj los thiaj li yog kuv cov lus tiag. Twb yog ntawd kuv Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau nej hais tias cov uas speak in tongues, nej hais tias nej hais lus Vaj Ntsuj Plig, nej hais tsis yog lawm, nej hais lus ntiaj teb xwb. Yog muab hais los ces hais tias ib yam nkaus li os, kuv nkauj ntxawm tsis paub lus Fab Kis, thaum kuv thov Vajtswv no ces kuv cia li hais lus Fab Kis xwb. Yog hais lus txawv txawv, nej cov lus txawv txawv ces yog li ntawd xwb. Nej tsis yog tau Vajtswv tus Ntsuj Plig cov lus. Vajtswv tus Ntsuj Plig cov lus tiag tiag yog cov lus li los kuv nkauj ntxawm hais thiab yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv cov lus, thiab yog cov lus los saum qaum ntuj los, kuv qhia li ntawd rau nej. Rau qhov kuv tus Tswv qhia li ntawd rau kuv, mas nej pheej hais tias kuv tau Vaj Ntsuj Plig tiag hov, kuv txawj hais lus txawv txawv ne, kuv txawj ntiab dab ne. Tej ntawd yog ib qho khoom plig uas Vajtswv pub rau koj, kom koj txawj thov Vajtswv, es kom lwm tus tsis to taub koj, tab sis kom koj txawj thov Vajtswv xwb. Zoo nkaus ib yam li hais tias kuv nkauj ntxawm tsis txawj, kuv tsis txawj hais lus Nyab Laj, tab sis thaum kuv thov Vajtswv kuv cia li hais lus Nyab Laj meej lig lias. Cov ntawd yog lus ntiaj teb, tsis yog lus qaum ntuj, tsis yog lus Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv. Tab sis cov lus uas lus qaum ntuj thiab cov lus uas los saum ntuj los tiag tiag, cov lus uas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv cov lus tiag tiag yog cov uas kuv nkauj ntxawm los hais rau nej no, thiaj yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv cov lus uas txawv txawv. Mas yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, kuv xav qhia rau nej sawv daws paub lawm hais tias txhua txhua tus lawv khav hais tias lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, tab sis yog lawv hnov Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv cov lus tshwm, lawv ho tsis to taub hais tias yog Vajtswv cov lus qaum ntuj thiab cov lus txawv txawv, ntawd yog cov lus uas tso siab tau, ces tus ntsuj plig nyob rau hauv nws ntawd yog dab Ntxwg Nyoog tus xwb, tsis yog Vajtswv tus. Thiab tsis tas li ntawd, txhais tau hais tias nws tseem tsis tau tau laib Vajtswv tus Ntsuj Plig 100 percent. Tej lus kuv hais qhia rau nej no, kuv yeej tsis hais raws li kuv lub siab nyiam li, tab sis kuv hais raws li kuv tus Vajtswv tej lus qhia rau kuv, thiab kuv los ua tim khawv ib yam nkaus li Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 14 hais tias thaum muaj neeg sawv ua tim khawv mus thoob qab ntuj thiab hais txog ntuj ceeb tsheej mus rau txhua haiv neeg hnov lawm, ces thaum ntawd twb yuav txog lub sij hawm kawg. Vajtswv xaiv kuv los ua tim khawv ib yam nkaus li thaum ub Nau-es tias. Nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 14 nws hais tias thaum muaj neeg mus qhia txoj moo zoo uas hais txog ntuj ceeb tsheej mus thoob qab ntuj thiab ua tim khawv rau txhua haiv neeg paub lawm, ces thaum ntawd twb yuav txog lub sij hawm kawg. Kuv nkauj ntxawm yog tus los ua tim khawv, ua tim khawv hais tias tus Tswv Yexus rov qab los yug ntawm kuv lawm. Kuv sawv los ua tim khawv li ntawd. Ua tim khawv no mas yuav tsum yog tus paub tseeb tseeb mas thiaj sawv ua tau tim khawv. Ib yam nkaus li peb Hmoob es ntes tub sab mas lawv hais tias koj puas muaj tim khawv mas? Hais tias kuv muaj los mas, kuv muaj tim khawv kawg los mas, vim rau qhov hais tias kuv txhos kiag tau nws ntawm kuv txhais tes ne. Nws tab tom mus ua tub sab thaum lub sij hawm uas kuv ntes tau nws ntawd ne. Qhov tim khawv ces yog li ntawd. Zaum no lawv hais tias koj puas paub hais tias Tswv Yexus los qhov twg lawm koj thiaj hais npaum ntawd mas? Nkauj ntxawm hais tias kuv paub mas, kuv twb yog tus yug nws ntag ne. Kuv yog nws leej niam, kuv yog tus yug nws, kuv yog tus tim khawv ntag ne, kuv yog tus xa xov ne. Tej zaum nej yuav hais tias Vajtswv txoj lus twb hais tias thaum ntawd tsis muaj leej twg paub no ne. Cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej los tsis paub, leej tub los tsis paub, tsuas yog leej txiv thiab leej tub paub xwb no ne. Nej nco qab ntsoov lawm hais tias hnub uas tus Tswv yuav tshwm plaws los mus es neeg thoob qab ntuj yuav pom nws tag mas yeej yog li ntawd tiag. Tab sis qhov uas nws los ib yam li tus tub sab los mas nws niam yuav tsum paub ib yam nkaus li thaum ub Malis, tus uas yug Tswv Yexus los mus tuag theej txhoj, nws yuav tsum paub. Yog nws tsis paub nws yuav ua cas hwj xwm tau nws tus me nyuam mas. Malis nws paub hais tias nws yug tus uas yuav los tuag theej txhoj uas yog Tswv Yexus. Yog li ntawd thaum nws yug tau nws tus me nyuam, es tus Tswv hais tias kom nws cia li coj nws tus me nyuam khiav, kom Yauxej coj ob niam tub ntawd khiav, es kom tsam Hem Lauj paub ces Hem Lauj tuaj muab tua es lawv thiaj li coj khiav lawm ne. Thiab Malis thiaj li paub tis nws lub npe hu hais tias Tswv Yexus no ne yom, los sis tias Yexus no ne yom. Mas yog li ntawd, tus tam sim no nws niam yuav tsum paub thiab nws niam thiaj li paub tis nws lub npe thiab hos, hais tias nws lub npe uas rov qab los zaum thib ob no yog hu li cas thiab hos. Es nws txoj lus thiaj li hais tias, thaum txog lub sij hawm ntawd, kuv tus thawj tim tswv yuav nyob saum ib nta ntuj tshuab raj tshuab ke huv. Nws tus thawj tim tswv ces yog nws niam, rau qhov nej nco qab ntsoov lawm hais tias cov tib neeg hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg paub qhov tseeb, tsuas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv thiaj paub qhov tseeb. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv yog nws niam. Nej paub hais tias twb muaj Vaj Leej Txiv Vaj Leej Tub, cas ho tsis muaj Vaj Leej Niam mas? Vaj Leej Niam yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv. Es Vajtswv txoj lus twb hais nyob rau tom Chiv Keeb hais tias peb tsim noob neej zoo li peb tus yam ntxwv. Ces Vajtswv thiaj li tsim muaj tus txiv neej thiab muaj tus poj niam ne. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus txawm hais tias thaum Vajtswv tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, mas lub ntiaj teb no tej av thiab tej dej tseem nyob sib sawm daws, mas Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv thiab Vajtswv los rau hauv lub ntiaj teb no mas Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv ya ywj mus ywj los saum cov nplaim dej no. Ces qhov Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv ya ywj mus ywj los saum cov nplaim dej, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv nws yog tus thawj tim tswv, uas yog tim tswv Michael, los sis tias tim tswv Mikhayees. Nws thiaj li tau ua tus thawj kiag ntawm cov tim tswv, rau qhov Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv yog Vajtswv thawj tes hauj lwm. Yog ua li cas kuv ho paub li ntawd? Rau qhov Vajtswv txoj lus twb yeej muaj hais li ntawd. Vajtswv txoj lus hais li ntawd nyob rau qhov twg? Vajtswv txoj lus hais li ntawd nyob rau ntawm uas nim no Paj Lug yom, nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 8, nyob rau Paj Lug tshooj 8 nqi 22 mus txog rau nqi 23, nws twb hais tias, tus Tswv xub tsim kuv ua ntej dua ib puas tsav yam huv tib si. Kuv yog tes hauj lwm uas nws xub ua puag thaum ub los lawm. Nws yeej tsim kuv puag thaum chiv keeb, kuv yeej nyob puag thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb no los lawm ne. Es yog li ntawd Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv yog thawj tes hauj lwm uas Vajtswv tsim. Nej mus saib phau Mikas nej thiaj paub hais tias yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv, rau qhov tias phau Mikas hais tias she, okay, the wisdom, she raises her voice, the wisdom, she call, okay. Es thiaj li hais tias yog tus poj niam no na. Cov tib neeg los sis cov xib hwb lawv tsis paub ces lawv hais tias qhov ntawm no yog Tswv Yexus no na. Es hais tias Vajtswv xub tsim Tswv Yexus ua ntej tshaj ib puas tsav yam no na. Tab sis tus ntawm no yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv no yog tus poj niam na. Ces nws thiaj hais tias, tus Tswv xub tsim kuv ua ntej dua ib puas tsav yam huv tib si, kuv yog tes hauj lwm uas nws xub ua puag thaum ub los lawm. Nws yeej tsim kuv puag thaum chiv keeb, kuv yeej nyob puag thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb no los lawm. Kuv tseem xub nyob dua thaum tsis tau muaj hiav txwv thiab qhov dej txhawv. Kuv tseem xub nyob dua tej roob thiab ua ntej tej pov roob nyob muaj chaw, ua ntej Vajtswv tsim lub ntiaj teb thiab tej tiaj nrag los sis thawj phoov tes av. Thaum Vajtswv muab lub ntuj mus tso nyob muaj chaw, kuv twb yeej nyob ntawd lawm. Thaum nws nthuav lub ntuj kom tus npoo ntuj mus hla dej hiav txwv, thaum nws muab tej huab mus tso rau saum nruab ntug, thaum nws qhib tej qhov dej hiav txwv, thiab nws hais kom tej hiav txwv tsuas ntws txij tej ciam uas nws kom tseg, thaum nws puab tej cag ntiaj teb, kuv twb yeej nyob ntawd lawm. Kuv yeej nyob rawv ntawm nws ib sab ib yam li tus kws tsav tsev ntag. Kuv yog tus uas niaj hnub ua rau nws nyob zoo siab thiab nrog nws nyob sov siab so. Ces yog li no tus no yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, yog ntawd thaum Vajtswv los tsim lub ntuj lub ntiaj teb no es tseem tsis tau muaj qhov ci, tsis tau muaj no lub hnub lub hli, tsis tau muaj tej hnub qub, tsis tau muaj dab tsi na, es Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv thiaj ya ywj mus ywj los saum cov nplaim dej no. Ces yog li tias Vajtswv txoj lus tias Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig no, ces Vaj Ntsuj Plig yog Vaj Leej Niam na. Ces yog li ntawd, Vajtswv Tswv Yexus txoj lus twb hais tias yog kuv tsis mus tus pab yuav tsis los. Kuv mus, kuv Txiv yuav txib tus pab los thiab kuv yuav kom tus pab los nrog nej nyob. Nws los nws yuav los qhia txhua yam rau kev txiav txim thiab kev ncaj ncees rau nej. Nws yuav los ua tim khawv txog kuv zaj rau nej. Nws tsis hais raws li nws lub siab nyiam, tab sis nws hais raws li tej uas nws pom thiab tej uas nws hnov. Neeg ntiaj teb tsis paub nws rau qhov lawv tsis pom nws, tab sis nej paub nws thiab nej yuav nrog nws ua hauj lwm ua ke, rau qhov nws yuav nrog nej nyob thiab nws nyob hauv nej lub siab no. Ces yog li ntawd, Tswv Yexus hais li ntawd na. Ces nim no Tswv Yexus nws, yog nws mus ces nws xa tus Ntsuj Plig Dawb Huv los, tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiaj mam los ces nim no tus Ntsuj Plig Dawb Huv mam coj nws los zaum thib ob, mam li coj nws rov qab los zaum thib ob, nws thiaj los. Zaum thib ob no ces nws tsis yog los tuag theej txhoj lawm, tab sis nws yuav los ua vaj ntxwv thiab nws los txiav txim na. Tus Tswv yuav los txiav txim na. Ces yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, nej mus nyeem phau Mikas phau nej thiaj li nkag siab hais tias phau Mikas hais txog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv yog tus poj niam. Nws tsis yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv, nws yog Leej Txiv tus Ntsuj Plig, es nws yog tus Ntsuj Plig uas pom tsis tau. Vajtswv cov lus yog lus txawj thiab lus ntse. Tsis muaj leej twg nkag siab thiab to taub tau Vajtswv txoj lus qhov tseeb li. Tsuas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv thiaj li to taub Vajtswv txoj lus qhov tseeb nkaus xwb. Vajtswv txoj lus tseem hais nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 9, nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 9 nws tias kev txawj ntse thiab kev cuam. Nws hais tias lub tswv yim ua nws lub tsev thiab txhos xya tus ncej txheem lub tsev ntawd. Nws muab ib tug tsiaj rua ua pluas noj pluas haus, muab cawv xyaw rau thiab coj mus txawb rau saum rooj. Nws tso nws cov ntxhais qhev mus rau saum qhov chaw siab hauv lub nroog hu tuaj hais tias, cov neeg ruam, nej cia li los ntawm no. Thiab nws hais rau cov txiv neej ruam hais tias, cia li tuaj, tuaj noj kuv tej zaub mov thiab haus tej cawv uas kuv tov tau lawm. Cia li tso plhuav txoj kev ruam tseg thiab raws txoj kev txawj ntse qab, koj thiaj li yuav muaj sia nyob. Ces qhov ntawm no ces nej mus nyeem phau Mikas phau ces lub wisdom ntawd nws yog tus poj niam thiab. Ces xya tus ncej txheem tsev yog nws xya tus thwj tim, lossis nws xya tus ntxhais txib uas nrog nws ua hauj lwm ua ke nyob rau saum qhov chaw siab uas yog saum xov tooj cua, uas yog ua li Tswv Yexus hais tias nyob saum ib nta ntuj. Ces thaum ub Tswv Yexus los mus tuag theej txhoj ces nws twb pub mov rau 5000 leej noj ces seem 12 tawb. Ntawd piv txog Tswv Yexus muaj 12 tus thwj tim. Tom qab ntawd nws rov qab pub mov rau 4000 leej noj, nws sau tag nrho cov seem los seem xya tawb. Txhais tau li no Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv muaj xya tus thwj tim. Nws thiaj li hais tias qhov uas nim no pub mov ntawd mas tsis yog pub mov uas nyob rau sab cev nqaij daim tawv cov mov no na, yog pub mov sab ntsuj plig no na. Ces yog no ces Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv nws los ua nws tes hauj lwm, nws tab tom ua nws tes hauj lwm. Nej paub lawm hais tias phau Vaj Lug Kub no muaj ob phau xwb, muaj phau qub thiab phau tshiab, uas yog nim no muaj Leej Txiv phau thiab Leej Tub phau, tab sis tseem tshuav Leej Niam phau ne, uas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv phau ne. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv phau tab tom pib ua ntag, peb tab tom ua tes hauj lwm uas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv phau. Thaum lub sij hawm tus Tswv Yexus uas los zaum thib ob no nws tshwm los ces phau Vaj Lug Kub thib peb yuav tshwm los. Nej paub hais tias peb haiv neeg Hmoob lossis txhua txhua haiv neeg hauv lub ntiaj teb no, peb yuav ua dab tsi mas peb suav txog peb dab tsi mas peb tias ib ob peb lossis one two three, lossis lus Nplog hais tias neeb xoov xav los, Yog ib qho dab tsi lawv yeej suav txog qhov ib ob peb no xwb na. Ok, yog li ntawd yeej muaj peb leeg peb leeg na. Ces phau Vaj Lug Kub no muaj ob phau ne, tseem tshuav phau thib peb ne. Ces tsis no ces peb nim no yuav tsum muaj phau thib peb tas mas lub ntiaj teb no mam kawg. Phau thib peb no no ces yog phau Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv phau, rau qhov leej txiv phau ces yog phau Mauxes qhia, uas leej txiv coj cov Yixalayees tawm tim teb chaws Iziv los. Leej tub phau ces yog Tswv Yexus los tuag theej txhoj. Thiab rov qab lawm ces Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv phau ces yog phau uas tus Tswv rov qab los zaum thib ob no es Vaj Leej Niam phau. Ces yog li ntawd nws hais txog nws tus thawj tim tswv yuav los nyob saum ib nta ntuj tshuab raj tshuab kev hu nrov nrov no ces cov xib hwb lawv hais tias Vajtswv txoj lus yeej tawm meej meej nyob rau phau Vaj Lug Kub na, hais tias lwm hnub ces cov tim tswv yuav los tshuab raj tshuab kev vij vij voog voog saum ntuj ces tus thawj tim tswv yuav los hu nrov nrov ces peb mam li ya mus no na. Ua cas tsis no es nkauj ntxawm lawv tiam sis hais tias Tswv Yexus twb los lawm no. Vim lawv tsis nkag siab Vajtswv lub ntsiab lus nraim nkoos, lawv nkag siab to taub ib yam nkaus li qhov Vajtswv hais ntawd xwb. Lawv tsis to taub txog Vajtswv cov paj lug. Vajtswv cov lus ntawm no yog paj lug mus nkaus xwb os, nws muaj lub ntsiab txhais os. Yog nkaus li peb cov Hmoob mas peb txawj hais lus rov no yog, peb txawj hais lus rov rau qhov peb yog Vajtswv haiv neeg os. Mas yog li ntawd thaum peb tseem me aiv peb nyob rau teb chaws Thaib, thaum nyob rau teb chaws Thaib mas kuv tseem me aiv heev, mas peb cov phooj ywg mas kuv nkauj ntxawm tsis txawj hais lus rov, mas lawv txawj hais lus rov mas yus mus ntsib lawv mas lawv tej zaum lawv yuav hais tej lo lus dab tsi lawv tsis xav pub yus paub mas lawv hais lus rov mas lawv tias, koj yuav mus yuav dab tsi, xav tias koj yuav mus dab tsi yom. Mas nws tias, no tus tod mas nws hais ib qho lus tsis txawv thiab, kuv yuav mus yuav ua yuav sim, ha, koj hais dab tsi koj? Ces lawv hais ib co lus tsis txawv li lawv thiab yus tsis to taub yom. Ces yog ntawd ces hais lus rov qab no na yom, lossis lus Hmoob lawv hu tias hais lus paj lug. Hais lus paj lug ces ib yam li Hmoob sib hais tias niam dawb pliag ntxhais dawb, nim no plab los yog li cas no, ces nim no niam ua kiag ces ntxhais lawv qab no yom. Ces yog li ntawd, niam dawb pliag ntxhais dawb paug ces niam ua kiag ces ntxhais lawv ntxaws no na yom. Ces yog ntawd ces qhov ntawd ces Hmoob sib muaj cov lus li no hais rau qhov Hmoob yog Vajtswv haiv neeg, thiab Hmoob sib muaj lo lus hais tias rauv taws nram tiaj nrho mus txog pem roob no na ces lawv hais ntawd ces tsis paub yog dab tsi tab sis qhov no yog hais txog lub yeeb thooj na, yog lawv haus yeeb thooj na yom, mus hlawv puag nrad tab sis nrho puag pem qhov ncauj no ces lawv thiaj tias rauv taws puag nrad tiaj nrho puag pem roob no na yom. Ces yog li peb Hmoob yog Vajtswv haiv neeg peb thiaj txawj hais cov lus paj lug ntawd. Nyob hauv phau Vaj Lug Kub no Vajtswv hais paj lug xwb na, ces Vajtswv hais thaum lub sij hawm no Vajtswv hais ntev ntau tiam los lawm ces Vajtswv hais txog nws cov tim tswv yuav los nyob saum ib nta ntuj tshuab raj tshuab ke hu no ces cov xib hwb lawv tsis paub ces lawv xav tias muaj cov tim tswv tiag tiag yuav los tshuab raj tshuab ke hu tiag tiag lauj no tab sis yog hais saum xov tooj cua tuaj xwb no na. Hais saum qhov chaw siab tuaj ib yam li Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 9 lawm no nws hais tias, nws hais tias lub tswv yim nws ua lub tsev thiab muaj xya tus ncej txheem lub tsev ntawd. Nws muaj ib tug tsiaj tua ua rooj, ua pluas noj pluas haus, muab cawv xyaw rau thiab coj mus txawb rau saum rooj. Nws tso nws cov ntxhais qhev mus rau saum qhov chaw siab hauv lub nroog hu tuaj hais tias, saum qhov chaw siab, ces yog saum ib nta ntuj no ntag na. Ces nej xav tias saum qhov chaw siab ces ntshe mus nyob puag saum tej qhov chaw building siab siab lossis puag saum tej roob siab siab hu. O, yog mus nyob puag saum tej qhov chaw building siab siab ntawd hu xwb neeg ntiaj teb no cas hnov na. Mus nyob puag saum roob hu ntawd xwb na es neeg thoob ntiaj teb no hnov na. Yog hu saum xov tooj cua tuaj xwb na es koj qhib koj lub pob ntseg mloog ces koj hnov na. Uas yog koj qhib koj lub xov tooj tuaj ces koj hnov na. Ho cov uas lawv tsis tsa taub hau saib rau saum ntuj, lawv tsis qhib lawv lub pob ntseg ces lawv tsis hnov li no na. Ces zaum no ces Vajtswv hais tias, Vajtswv txoj lus thiaj lossis Tswv Yexus txoj lus hais tias, thaum txog lub sij hawm ntawd ces Thaum Tswv Yexus los ces yuav zoo li xob lais, yuav zoo li xob lais ib sab ntuj mus ti nkaus rau ib sab ntuj no na yom. Ces zoo no ces xob lais ces yog cov xais fais fab, cov xais xov tooj ntawm no na. Nej saib cov nyob rau teb chaws Fab Kis lawv qhib lawv lub pob ntseg thiab lawv rua qhov muag saib rau saum ib nta ntuj, lawv thiaj li hnov ne. Cov nyob rau teb chaws Nyab Laj los lawv hnov thiab ne. Nyob teb chaws Amelikas no koj nyob puag qhov twg qab teb qaum teb los yog koj rua qhov muag saib ces koj twb hnov ne. Yog, tab sis cov lawv tsis kam rua qhov muag saib rau saum ib nta ntuj thiab qhib pob ntseg ces lawv tsis hnov li tiag. Ces Tswv Yexus txoj lus hais tias, kuv yuav los ib yam li tus tub sab tuaj, nej yuav tsum tso nej tej kev txhaum tseg. Yog nej tsis tso nej tej kev txhaum tseg, kuv yuav los li tus tub sab tuaj mas nej tsis paub lub sij hawm uas kuv los. Lub sij hawm no yog lub sij hawm los li tus tub sab los, mas cov tib neeg uas ua hauj lwm rau tus tub sab los yav hmo ntuj ntawd lawv thiaj paub lub sij hawm nws los, lawv thiaj li zov tos ho lawv thiaj li no zoo nkaus li 10 tus nkauj nyab es tsib tug ntse, tsib tug ruam no yom, es lawv thiaj li, cov tsib tug ntse ces lawv yog cov uas paub no, ces lawv thiaj li npaj teeb thiab npaj roj tib si tos txhab no na yom. Ho cov tsib tug ruam ces lawv npaj teeb xwb, lawv tsis npaj roj txhab, lawv cia li kav xyeem cov neeg nyob hauv lub niag ntawd xwb ces, nyob hauv lub niag teeb ntawd xwb ces lawv pw tas ces lawv tsis muaj dua ib co los txhab ntxiv no. Ces yog li ntawd zaum no ces peb yog cov uas zov tos li ntawd thiab peb npaj cov roj los txhab. Npaj cov roj los txhab ces peb ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag li no, thiab peb npaj zaub npaj mov tos txog thaum lub sij hawm yuav muaj kev tshaib kev nqhis tawm los, yuav muaj kev tsov kev rog, kev tshaib kev nqhis, kev txom nyem tawm los. Ces thaum ntawd ces tib neeg ntiaj teb tsis muaj noj tsis muaj haus ces cov uas lawv hais tias peb li peb npaj kev ntseeg, peb li peb tos peb ya xwb, thaum Tswv Yexus los hu saum ib nta ntuj ces peb tos peb ya xwb no ces lawv npaj lawv txoj kev ntseeg xwb no ces txhais tau tias lawv tsis npaj zaub mov, lawv tsis npaj ib co roj los txhab lub teeb uas yog kom lawv ciaj sia na. Ces lawv cia li khwv hnub noj hnub li niaj hnub no xwb na yom. Ces yog ntawd ces thaum lub sij hawm kev tshaib kev nqhis ntawd los khwb nkaus lub ntiaj teb ib yam nkaus li nyob rau Nau-es tias na. Es nyob li Nau-es tias, Nau-es hais kom sawv daws txua nkoj thiab npaj zaub npaj mov mus tso rau hauv lub nkoj es ntuj yuav los nag es dej yuav los nyab lub ntiaj teb no na, cov neeg luag Nau-es na yom, hais tias Nau-es npab Nau-es vwm xwb no na yom. Ces yog ntawd lawv luag Nau-es ces Nau-es rau siab ntso txua nkoj, thaum nws txua tau nkoj tag nws nrhiav zaub nrhiav mov los mus puv nkaus rau hauv lub nkoj thiab cov tsiaj uas Vajtswv tav cov tsiaj los mus nkag tag rau hauv lub nkoj ces Vajtswv kaw lub qhov rooj nkoj rov npoog rau ces thaum ntawd ces dej laub lug saum ntuj los, dej txhawv yawm hauv av los. Ces thaum ntawd lawv mam paub hais tias Nau-es cov lus Nau-es hais muaj tseeb tiag. Ces lawv mus khob Nau-es qhov rooj hais tias Nau-es, Nau-es, peb ntseeg koj lawm lauj, zaum no naj qhib koj qhov rooj rau peb thiab lauj. Tab sis Nau-es hais tias thov txim os, kuv qhib tsis tau qhov rooj rau qhov kuv tsis yog tus kaw qhov rooj, Vajtswv yog tus kaw qhov rooj ces kuv qhib tsis tau lawm. Ces yog ntawd cov neeg ntawd lawv thiaj li poob dej lossis lawv thiaj li ntog tas, lawv tuag tas thiab lawv sawv tsis tau rov qab los li lawm. Ces Vajtswv hais rau kuv Nkauj Ntxawm hais tias koj tias yuav zoo li Nau-es tias na, koj mus qhia mas tib neeg yuav tsis ntseeg tej lus koj hais, lawv yuav cem koj thiab thuam koj nkaus nkaus xwb. Tab sis thaum lub sij hawm uas tej kev txom nyem uas koj hais ntawd lossis tej uas kuv hais kom koj hais ntawd mus hais rau lawv ntawd tshwm plaws los ces yuav khwb nkaus lub ntiaj teb li Nau-es tias, ces thaum ntawd lawv yuav nco hais tias tej lus koj hais muaj tseeb. Ces thaum ntawd lawv yuav ntog tag nrho ib yam li Nau-es tias, lawv yuav sawv tsis tau rov qab los ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, kuv thiaj xav hais qhia rau nej sawv daws paub lawm hais tias kuv tus Tswv yeej qhia rau kuv hais tias thaum lub sij hawm nws los mas nws yuav los ib yam nkaus li Nau-es tias thiab Lauj tias, nws los rau kuv Nkauj Ntxawm tias, rau qhov kuv Nkauj Ntxawm tias zoo li Nau-es tias thiab Lauj tias lawm. Poj niam deev poj niam, txiv neej deev txiv neej, cov niam tsev thiab txiv tsev ib leeg tawm, nyias tawm nyias mus deev nyias hluas nkauj, nyias tawm nyias mus deev nyias hluas nraug twj ywm rau tom tej, tsis muaj leej twg paub. Ces yog li ntawd tsis muaj kev sib hlub, tsis muaj kev nim no sib hwm li lawm, tsis muaj txoj kev zoo nyob hauv lub ntiaj teb no li lawm. Rau qhov zaum no dab Ntxwg Nyoog los mus tshoov neeg ntiaj teb lub siab ua kev phem kev qias thiab haus dab Ntxwg Nyoog khob dej iab dej daws, es neeg ntiaj teb tab tom qaug cawv zom zaws tas lawm. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej hais tias kom nej sawv daws tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus, nej yuav tsum nyob rawv rau ntawm Vajtswv txoj lus, nej thiaj li yuav dim tau. Yog hais tias nej tsis nyob rawv rau ntawm Vajtswv txoj lus ces dab Ntxwg Nyoog yuav ua tau khawv koob yees siv npog nej lub qhov muag, ua rau nej lub qhov muag dig tsis pom kev, ua rau nej lub pob ntseg laj tsis hnov lus tseeb, ces nej yuav hnov suab quaj suab nyiav, yuav zoo nkaus li suab paj nruag nrov, kev lom zem zoo siab ces nej yuav nrov ntwg mus rau txoj kev tuag. Ces yuav zoo nkaus li daim movie uas kuv pom lawv muab tso nyob rau saum YouTube, es muaj ib lub qhov tob tob es lub qhov ntawd mas yog hluav taws leej faj nyob hauv xwb, tab sis cov tib neeg mas rau saum ntws khiav coob li coob los mus nkag rau hauv lub niag qhov uas leej faj ntawd xwb na, es dhia rau hauv xwb na. Twb yog vim lawv dab ntxwg nyoog ua rau lawv dig muag lawv thiaj pom lub qhov leej faj ntawd yog lub qhov noj tshoob haus kos noj tsau haus qaug muaj kev lom zem suab paj nruag nrov kho siab zim nyob hauv, es sawv daws khiav coob li coob los mus dhia rau hauv lub qhov leej faj ntawd. Es cov ntseeg sawv daws, peb yuav tsum nyob rawv rau ntawm Vajtswv txoj lus. Txawm peb nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus peb yeej nyiam neeg ntiaj teb, peb yeej ua tsis tau zoo 100 percent. Peb nyob rawv rau ntawm Vajtswv txoj lus los peb yeej tseem ua txhaum thiab, tab sis mas peb yuav ua txhaum tsis loj li cov neeg ntiaj teb uas tsis nyob rawv ntawm Vajtswv txoj lus es cia li muab Vajtswv txoj lus tso pov tseg ho mus noj ntiaj teb seem zoo nkaus li tej zaub tej mov es rau nws noj txhua hnub txhua hmo xwb. Nej puas paub lawm tias zaum no nyob rau tom tej tshooj kev lom zem lossis xov tooj cua es nyob saum nruab ntug ib yam nkaus, cov ntawd yog cov uas npaj teeb xwb tsis npaj roj, mas lawv tuaj mus nyob ua ke ib yam nkaus li peb nyob saum no thiab ntag. Tab sis nim no lawv mas tuaj noj tej kev phem kev qias, tej kev ua tsuab, tej kev tsis ncaj ncees, tej kev ploj kev tuag rau saud xwb, mas lawv tuaj coob kawg nkaus, coob heev li txog phav phav leej xwb. Txawm yog li ntawd los nej tsis txhob ntshaw mus nrog lawv noj cov zaub tshis ntawd, nej yuav tsum tuaj nrog peb noj cov zaub yaj. Cov zaub yaj mas thaum nej nyuam qhuav tuaj noj mas zoo nkaus tsis qab, tab sis nej noj ntev mus mas nws yuav qab laj siab thiab yuav ua rau nej loj hlob pham npoob mos nyoos tuaj, thiab nej yuav zoo nkauj zoo nraug. Tab sis cov zaub tshis mas thaum nej nyuam qhuav noj kiag mas qab qab heev, tab sis dhau qhov ntawd ces yuav ua rau nej zawv plab thiab yuav ua rau nej haw quav thiab yuav ua rau nej muaj kev ploj kev tuag. Es yog ntawd cov phooj ywg sawv daws, kuv tus Tswv yeej hais rau kuv tias muaj ib hnub tib neeg ntiaj teb yuav cem koj thiab yuav thuam koj, lawv yuav rhuav koj poob ntsej muag loj heev. Neeg ntiaj teb yuav txiav txim rau koj ua tus phem, yuav txiav txim rau koj ua tus swb, tab sis kuv yuav tsis txiav txim rau koj, kuv nkag siab thiab to taub koj. Kuv Nkauj Ntxawm yuav hais tsis tau rau nej hais tias kuv yuav ua Vajtswv tes hauj lwm li no kuv yuav tsis ntsib teeb meem, rau qhov kuv tus Tswv twb xub qhia rau kuv ua ntej lawm hais tias kuv yuav ntsib teeb meem thiab neeg ntiaj teb yuav ntub kuv. Kuv cov phooj ywg thoob plaws lub qab ntuj yuav tso kuv tseg tag nrho, thiab sawv daws yuav txiav txim rau kuv ua tus phem thiab ua tus swb. Kuv cov phooj ywg uas hlub kuv heev yuav tso kuv tseg tag li lawm. Txawm yog li ntawd los kuv tus Tswv nws hais tias nws to taub kuv thiab nws yuav tsis tso kuv tseg. Nws hais rau kuv hais tias thaum txog lub sij hawm ntawd yuav tsis muaj leej twg ntseeg kuv lawm, tsuas yog tshuav koj ib leeg thiaj li tseem ntseeg kuv lawm xwb. Kuv tus Tswv hais li ntawd rau kuv. Thaum kuv tus Tswv hais li ntawd rau kuv, kuv los mus hais rau kuv cov ntseeg, ces Mim Nyam Txawj Pov uas yog kuv ib tug khub nyob saum no hais tias Nkauj Ntxawm, tseem tshuav kuv thiab ne, es kuv twb yog ib tug ntseeg Vajtswv thiab ne. Tab sis kuv hais qhia rau nej hais tias zaum no kuv cov ntseeg mas lawv yog cov ntseeg heev li tiag, thiab lawv yog cov zoo siab heev. Tab sis kuv tus Vajtswv hais tias thaum ntawd cov ntseeg yuav tso kuv tseg tag, lawv yuav muab kuv cov nkauj coj mus ntsaws thoob khib nyiab, lawv yuav muab kuv cov lus qhuab qhia thiab kuv cov lus pov thawj coj mus ntsaws thoob khib nyiab tas lawm. Lawv yuav hais tias tej lus uas kuv hais tsis muaj qab hau lawm. Yuav ua li ntawd thaum lub sij hawm uas muaj tej xwm txheej ntawd los raug rau kuv, ces kuv tus Tswv hais tias twb ze ze rau lub sij hawm uas nws tshwm los, thiab nej sawv daws yuav pom tau nws lawm. Thaum nws tshwm los ces nws yuav hu sawv daws txhua txhua tus uas cem kuv los sawv tab meeg ntawm kuv, thiab los txhos caug ntawm kuv txhais ko taw thov kom kuv zam txim. Nws hais li ntawd rau kuv, nws hais tias thaum lub sij hawm uas lawv tso koj tseg tag mas koj cov yeeb ncuab yuav hnyo koj heev, thiab koj cov yeeb ncuab yuav tuaj nti qaub ncaug rau koj ntsej muag thiab nkaug tes nkuav rau koj ntsej muag, mas lawv yuav hais tias zoo li koj kom koj cia li mus tuag, koj tsis txhob nyob, nyob los hnyav av dawb xwb. Thaum ntawd yuav tsis muaj ib leej twg hlub koj li lawm. Neeg ntiaj teb yuav cem koj heev, ntxub koj heev, thiab lawv yuav txiav txim rau koj hais tias koj yog tus phem. Txawm yog lawv ua li ntawd los kuv tseem tsis tau tso koj tseg, kuv tseem hlub koj, rau qhov kuv to taub koj hais tias yog ua li cas koj thiaj li ua. Kuv tus Tswv hais li ntawd rau kuv tiag. Niaj hnub nim no, kuv niaj hnub muab zaj no coj los txhawb nej lub zog hais tias kuv nkauj ntxawm yuav mus raug. Thaum kuv nkauj ntxawm mus raug tej ntawd lawm, nej yuav tsis muaj ib leej twg hais rau kuv hais tias, nkauj ntxawm, kuv tseem hlub koj, kuv tseem nrog nraim koj. Txawm koj mus txog qhov twg los kuv yuav nrog koj mus txog qhov ntawd, kuv yuav tsis tso koj tseg li. Koj raug kev txom nyem los kuv yuav nrog koj raug kev txom nyem. Koj tau zoo los thov koj nco txog kuv thiab. Thaum ntawd nej yuav tsis muaj leej twg hais li ntawd rau kuv lawm, tab sis nej txhua leej txhua tus yuav tso kuv tseg tag thiab nyias yuav thim nyias zom zaws rov qab. Thaum kuv tsis raug cov teeb meem ntawm no ces tus Tswv hnub tsis los txog, tab sis hnub twg uas kuv raug cov teeb meem no, ces kuv tus Tswv hnub yuav los txog. Kuv yuav raug tej teeb meem ntawd mus ntev li peb xyoos thiab rau lub hlis. Ces tom qab ntawd kuv tus Tswv lub sij hawm yuav los txog, ces nws mam li coj kuv nkauj ntxawm los sawv ntawm nws sab xis. Thaum ntawd kuv nkauj ntxawm yuav tsis zoo li qub lawm, tab sis kuv nkauj ntxawm yuav yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Thaum ntawd cov tib neeg uas cem kuv thiab ntxub kuv, lawv yuav tsa qhov muag saib kuv thiab lawv yuav hais tias, tiag los sav, tus ntawd yog nkauj ntxawm tiag tiag li hov. Ntsia no, nws tau txhua yam uas nws niaj hnub qhia rau peb lawm tiag, lossis nws tau txhua yam uas nws niaj hnub hais tawm hais tias nws yuav tau lawm tiag lauj. Nws yog Vajtswv tus ntxhais txib tiag. Tab sis thaum lub sij hawm uas kuv raug tej teeb meem ntawd, mas kuv cov yeeb ncuab yuav cem kuv hais tias nws tej kev npau suav, nws tej kev yog toog yog dab qhia nws xwb, yeej tsis muaj tseeb. Tab sis thaum lub sij hawm uas kuv tus Tswv los txiav txim mas txhua tus uas hais li ntawd, lawv yuav ya li lub txim taws mus rau hauv ntuj tawg, lawv yuav tsis muaj hnub dim tau. Yog li ntawd, cov uas lawv cem kuv hais tias kuv yog dab xwb es dab qhia kuv hais xwb, cov ntawd yuav tsis muaj hnub los sim tau kuv li. Tab sis cov uas lawv ntshai lawv cia li thim rov qab, cov ntawd yog kuv nkauj ntxawm zam txim rau lawv, lawv yuav dim tus lub liab qab, tsis tau nqi zog tab sis yuav dim tus lub liab qab. Cov phooj ywg sawv daws, tej lus uas kuv hais rau nej no, kuv xav qhia rau nej kom li hnub txog lub sij hawm ntawd tshwm sim los, es nej thiaj paub hais tias kuv yog tus uas kuv hais tias kuv yog. Kom nej thiaj paub hais tias tej lus uas kuv hais tsis yog kuv tej lus, tab sis yog kuv tus Tswv tej lus, nws hais kom kuv los qhia rau nej. Yog tej lus uas kuv hais tsis tshwm sim dab tsi tawm los hlo li, ces nej tsis txhob ntseeg kuv, kuv yog tus cev lus cuav xwb. Tab sis yog tej lus uas kuv hais rau nej es tshwm tawm los lawm, ces kuv yog tus cev lus tseeb, thiab kuv yog Vajtswv tus ntxhais txib tiag, lossis kuv yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv tes hauj lwm tiag tiag. Yog li ntawd kuv nkauj ntxawm muab Vajtswv txoj lus los txhawb nej lub zog me ntsis li no xwb, es cia peb sawv daws thov Vajtswv xaus rau lub sij hawm no. Tab sis cia kuv hu ib txoj nkauj qhuas kuv tus Vajtswv ua ntej tso. Qhuas Vaj Leej Txiv, qhuas Vaj Leej Tub, thiab qhuas Vaj Ntsuj Plig. Nim nyob zog ntxiv. Khuam Vaj Leej Txiv, Khuam Vaj Leej Txiv, thiab Khuam Vaj Ntsuj Plig. Nim nyob thaum ub, nim nyob nim no, thiab nim nyob ib txhis. Haleluyas, Khuam Nws, Khuam Nws, vim nws yog Vajtswv. Haleluyas, Khuam Nws, Khuam Nws, vim nws yog Vajtswv. Kuv tus Tswv, tej lus uas kuv hais ntawd koj yeej nrog kuv soj ntsuam tej lus ntawm no. Koj zaum rawv saum koj lub zwm txwv qhov chaw siab tshaj plaws. Mloog tej lus uas kuv hais ntawm no, koj yeej paub hais tias tej lus kuv hais puav leej yog cov lus tseeb xwb. Vajtswv, kuv Leej Txiv tus uas zoo kawg nkaus, thov kom koj pom koob hmoov pub rau txhua tus uas tau hnov. Koj yuav pub kom sawv daws lub pob ntseg tau qhov kom lawv yuav hnov, lawv yuav nkag siab yuav to taub. Koj yuav pub rau lawv lub qhov muag pom kev, kom lawv yuav rov qab paub hais tias koj yog leej twg thiab lawv yog leej twg rau koj, es lawv yuav txawj los pe hawm koj thiab qhuas koj nrog kuv ua koj tsaug. Kuv Leej Txiv, txhua tus me nyuam koj hu tuaj rau saum no puav leej yog koj tug, puav leej yog koj li. Thov kom koj hu lawv txhua leej txhua tus los cuag koj thiab los tau koj txoj koob hmoov tag nrho huv tib si. Kuv thov muab txhua tus saum no, tsis hais cov tuaj hais lossis cov tuaj mloog, txhua txhua tus tuaj thaum pib mus txog ntua rau thaum lub sij hawm xaus, muab phi thiab cog rau ntawm koj. Thov kom koj pom koob hmoov rau sawv daws txhua tus. Ntawm Cawm Seej Tswv Yexus lub npe kuv ua Leej Txiv tsaug. Ok, ces yog li ntawd, leej twg puas muaj lus nug dab tsi? Ua tsaug niam, zoo siab tshaj plaws thiab.